Me dan nou lepok, non alor. Me dan nou lepok, dan nou lepok, hadith ki trouv dan Sahih Muslim, raporte par Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, li dir, e kan nou ti dan enn vwayaz, nou tann dir, "As-salatu jami'a." As-salat, namaz, jami'a vedir an group, an jamaat. Sa fraz la, dir li kan ena namaz istisqa. E osi dir li pou fer apel bann dimoun, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena pou adres zot laparol. Pa pou al fer namaz la. Tou bann sahaba reyni. Li an vwayaz. Li dir so bann sahaba, "Innahu lam yakun min nabi." Sertennman, pena okenn profet, illa kana haqqan alayh, exsepte se so drwa, enn ki li averti so pep kont ninport ki dibien li ansegn zot, e kont ninport ki lemal li ansegn zot. Sa drwa enn profet, sa, li oblize fer sa. Li koumanse par sa. Li dir drwa enn profet pou fer so oumma kone tou dibien ki pe atann zot, e pou fer zot kone tou bann lemal ki pe atann zot, pou zot pran prekosion. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne, ser frer, ser, e li dir, "Wa inna ummatakum hadhihi." Sertennman, sa oummat la, "Afiyatuha fi awwaliha." So dibien, sete zis dan so koumansman. Frer, se bann hadith de prediksion pli devan. Donk, kan mo konpran li, azordi, kan mo trouv fitna, mo pa les mwa anporte. Ti fini averti nou sa. Ti fini averti nou. Pou ena fitna dan din. Fode pa ou reazir, to pou dir enn zour pou ariv enn lepok koumsa, me ti fini dir nou sa. Pa trouv nanye drol. Parski bon moman pou viv din, kana afiyatuha fi awwaliha, zis dan le debi. Dan le debi ziska kan? Ziska lamor Omar radiyallahu anhu. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz konsernan fitna, vedir fitna dan din, vedir ou tann tou bann kalite kiksoz dan din, ou trouv drol. Ena masjid, li vinn, kouma dir, laboratwar. Sak lane, ena enn experyans ladan. Enn lane, iftar vinn tar, enn lane, pena tarawi, lot lane, ou tann dir Abu Huraira so hadis pa aksepte. On dirait tou le lane, ena enn experyans fer ladan. Sa nou masjid pe vinn koumsa. Ki fitna ki ou pe bizin ankor? Ibadat pe diminie. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe koz lor fitna, Omar radiyallahu anhu vini dir, "Ya Rasulallah, explik nou." Li dir, "Oh Omar, sa pa konsern twa, ha. Baynaka wa baynal fitna bab." Ant twa ek fitna, ena enn laport. Kifer? Parski se le zour ki Abu Lu'lu, enn Majous, enn adorater dife, namaz Fajar, problem personel ki li ti ena avek Omar radiyallahu anhu, li rantre avek enn lasier fite de kote, li rantre, li pran depi sa faryer, li bles tou sahaba, li vini pik sa avek Omar radiyallahu anhu. Dan namaz Fajar. Li dir, "Kan to mor, lerla fitna koumanse." Vedir, apartir lamor Omar radiyallahu anhu, fitna vini la, frer. Nou bizin kone, nou ki form parti de oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo pou dir li zis kom tit, parski ou al lakaz, ou al gete. Parski nou bizin resi konpran ki pa tou kiksoz ki nou dir, parski pa zis mousalman ki ekoute. Nou bizin konn fer diferans, ena kiksoz ki nou amenn an piblik dan nou din, ena kiksoz ki nou diskit zis ant nou dan nou din. Pa tou dimoun ki pou kapav konpran, pou kapav koze, pou kapav interpret sa. Fodre nou konpran ki kan Aisha radiyallahu anha pe sorti depi Makka, Li'nn tann dir bannla inn touy Othman radiyallahu anhu, e kan li demande kisannla ki vinn kalif, bannla dir li Ali radiyallahu anhu, li dir, "Non, mo pou al vanz lamor Othman radiyallahu anhu." Ariv evennman de la batay de Chamel. Ma'rakatul Jamal, Mawqi'atul Jamal. Nou ki pe trouv fitna dan nou din sa, eski nou kone ki ti arive? Aisha radiyallahu anha, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe vinn anfas avek li. Inn malad, so de lame lor de sahaba. Li dir so lame drwat lor Ibn Abbas radiyallahu anhu ek so lame gos lor enn lot sahaba. To pa'nn trouve kisannla sa? Kifer to dir enn lot sahaba, to pa dir so nom? Eski nou deza kone arive sa, frer? Parmi sahaba, ena kapav pa dakor avek sertin. Me pena nanye ladan. Kifer nou alim lesoz lerla nou? Mo kiksoz personel pa gagn drwa vinn problem din. Kifer? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Sayusibu hadhihil umma bala'un wa umurun tunkirunaha." Sa ummat la pou koumans fer fas avek enn bann kalite tes ki zot pou koumans kit tou. Enn bann kalite difikilte. Wa yuraqqiqul fitna ba'duha ba'da. Yuraqqiq, raqiq, vedir li fer vinn dou. Fitna fer lot fitna vinn dou. Kite sa. Letan premie ouragan la pase, tou dir pa pou kapav la. Letan deziem la pase, bann la dir, be plito premie la. Premie la ti pli fasil. Letan trwaziem pase, dir, be plito ti deziem la. Deziem fitna la, dir, li ale koumsa, frer. Sitan pou ariv enn lepok, tou le lane ou bizin tann enn kalite kiksoz. Ou pe trouv sa drol ki aster nou pe tann tousala? Non. Tou le lane pou ena fitna. E sa fitna ki pou ena lot lane la, ou dir plito fitna ki lane pase la. Li ale koumsa. Hatta yaqul al-mu'min, ziska ki enn krwayan pou dir, "Hadhihi muhlikati, fini, mo al zwenn tase." Thumma yankashif, ofet li resi sorti, letan deziem fitna fini, li redir, "Bon, aster mo al zwenn tase." Li res ale koumsa. Sitan pou ena fitna dan din, enn apre lot. Ki sa ki vinn apre la, li pou pli lour ki sa ki avan la. Li ale koumsa, frer. Li ale koumsa. Sa, sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini averti nou. San okenn dout, bann sahaba pou demande, "Ya Rasoulullah, be kouma nou fer pou sorti?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou li sinp. Ki enn selwi ki oule fer fas ar sa bann fitna la, rant ladan, donn to lopinion, tir manze. Non. Ki to krwar dan Allah ek le zour di zizman, e ki to koz avek bann dimoun, an yu'amilu nas, ki to gagn muamala avek bann dimoun, parey kouma to ti kontan dimoun azir ar twa. Samem tou, frer. Dan premie hadith ki nou'nn site, avan larive de Dajjal, dir nou trwa tasbih. Isi, dir nou, kan nou trouv fitna tro boukou, aret fer konpran. Reget to mem alor. Sa ki pe dir nou la, frer. Nou pe viv sa lepok la, nou bizin get noumem aster. Reget nou krwayans dan Allah e ki nou pou al reponn zour Qiyama. Answit, kan dimoun pe vinn avek nou, pa dir, "Twa to dan tel group, twa to," non, non, non. Mo ti kontan dimoun koz kouma mwa, mo koz parey ar twa. Mo ti kontan dimoun ed mwa, mo ed twa. An retour, mo pa bizin nanye. Kifer? Parski mo pe protez mwa kont fitna. Get problem la. 10 minit de sela, kan nou pe aprann sa hadith la, nou trouv problem la enorm. Me selman letan solision la gete, osi sinp, frer. Get ibadat Allah kouma sanz tou. Avek tasbih, pou ariv enn lepok, vant pou plin ar sa. Vedir kalite fitna, zikrullah touletan pou ed nou, wi, non? Pou ariv enn lepok kot fitna pou vinn enn apre lot dan din. Me selman krwayans dan Allah, dan zour Qiyama, ek bon fason azir avek bann dimoun pou vinn nou solision, wi, non? Sa se parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith ki trouv dan Sahih Muslim.